Tere, tere! Juttu tuleb reisivideodest. Enne kui sa saad reisivideot üldse tegema hakata, on sul vaja minna reisile, teha seal miniklippe ja nendest kokku monteerida, mida reisivideode sarja. Oleme käinud Itaalias, Mehikos ja Inglismaal. Itaalia videod on valmis siin samas YouTube kanalis. Ja nüüd, just nüüd on valmis saanud Mehiko 1-14 osa ja kuidas ma seda tegin? Ma teen seda mobiiliga, Kindmaster appiga, erinevas kohas, muudan ja lõikan midagi ära. Ma näitan sulle, kuidas ma seda tegin. Näitan telgitaguseid, kuidas valmisid Mehiko kõik need osad kodus üksi vaikuses, kuulates neid audioid ja peale lugedes tekste, muusikaid kõvemaks ja vaiksemaks. Head vaatamist! Kuidas valmivad siis mobiiliga, Kindmaster appiga, videolood Mehiko 1-14 osa? Aga ühteist, nagu näete siin video peal, on aias ka ju veel toimetamist kuhjaga. Kiigun, kuulan, muudan, siis vahepeal sätin siin pliiti korda. Lähme toome pesu kuivamast ära, tuuli pliidi alla ja virsiku mahla moosi keetma. Jälle monteerime video. Arvutis ma lihtsalt kohendan, tõstan nad pärast YouTube'i. Loen audiot peale, panin ka valgustuse siia. Kasutan mikrofone. Virsiku mahl ilusti tilgub ja tule praksumist kuulates, vaatan ja monteerin edasi. Jätkuvad. Virsiku džemm. Purustasin selle ära, panen purki. Korrastame maja. Ikka ujumas saab ka käia. Tagasi. Olen tagasi. Korrigeerin, tõstan siis ka välisele mälukettale järjest neid, kui videod valmivad. Veel aiasaaduseid, viinamarju korjata, viinamarjades teeme mahla. Õunu on see aasta nii palju mulle kingitud ja monteerime edasi. Vahepeal siis oma ettega ma muigan ja räägin, sellepärast, et nii naljakaid kohti on siin, siis ma vaatan, mis ma siia sisse jätan. Samas vaatan ka kaugusesse, kirjutan midagi veel ülesse, jälle monteerin, mõtlen, mõtisklen, siis ma, et keha oleks kogu aeg liikuvuses, tõusen püsti, liigun edasi tagasi, et see näpp aluseks ei jää, siis teeme vahepeal võimlemisharjutusi. Küünla valgel ja samas pilvede mäng käib mul seal taustal. See kõik on nagu see, kus see keskkond, kus sa nagu lood seda kõike. See on nii võimas. Teeme süüa endale. Kuulan, kuidas nüüd saab, sest ma ütlen, et kas nüüd on esilinastus. Jah, nüüd on esilinastus, nüüd kuulan. Vaatan üle, veel vaja midagi kohendada, sest järjest need videosari ju valmib. Siin on seda täiega näha. Ma olen nii õnnelik, et oled minuga. Ma olen nii tänulik, et oled tulnud Nartsu Miljonäri YouTube kanalit jälgima. Vajuta siia sõna telli ja näeme juba järgmistes reisivideodes. Puutuppa ja nüüd väike võimlemisharjutus. Nüüd juba teen siin akna juures. Vägev. Aitäh sulle, et oled.